刘培元的英文教室正确发音篇第68集。校园呢，这个字我们念 campus 啊，校园它是大卷舌 campus， 不是 campus 啊，所以一定要习惯这个大卷舌 campus 名词啊。像那个黄莺鸟呢啊，小黄鹂鸟呢 canary 啊，第二个音节 canary 啊，比较麻烦的是这个 net， 它是卷舌卷一半 net 啊，就像那个网字 net， 它不是 neat 或者 net， 所以我们打那个乒乓球了，每次擦网那个裁判就说 net 啊，那有的发音不标准，像日本念 neto 啊，那亚洲人一般念 net 啊，它是 net 啊，卷舌卷一半 canary。取消呢 cancel 啊 cancel， 那它是大卷舌 can 啊，它动词。那 l 在最后面，它的音标就是用这个，表示是最后面 cancel 啊。如果前面就是用 l 啊 cancel 取消。cancer 啊，炎症 cancer 啊，它也是这个大卷舌。那如果大写的 cancer 可以吗？可以，巨蟹座啊，巨蟹座。那小写的 cancer 除了是炎症、癌症以外，还可不可以是别的？是可以，一字多义，就是南回北回归线啊，回归线就 cancer， 也是 cancer 啊，回归线跟这个炎症没什么关系，那加一个大写巨蟹座跟炎症也没什么关系，所以一字多义 cancer 啊 candidate 啊，所以这马上就变换，第一个 A 是 add 大卷舌，第二个 A 是完全不卷舌，然后这个 I 呢，它念的，它不念 E， 所以这很麻烦。你看第一个 can， 第二个它不是念 candidate， 它是 candid 啊 candid。啊，第二个 A 是不卷舌，所以很麻烦。candidate 啊 ，candidate。好，那我现在有5个 YouTube 频道，大家可以参考一下。所以呢，我们校园是 campus， 黄鹂鸟呢是啊 canary 啊，这个音不好念。cancel 啊，大卷舌取消啊，炎症是 cancer， 候选人是 candidate。看看它的意思呢 campus the buildings of a university or college， 就是那个大学或者大专呢啊，大专这个 college 比较复杂，有什么3年制、4年制、2年制、几年制的啊，也有一些是技术学校的，所以它很复杂。就大专呢，我们一般讲大专，这就是大学4年的啊，当然医科是例外啊，医科有的6年，有的7年，然后一般大学里面还有研究所、博士班啊，那 college 就比较没有啊，就是大学或者大专的学校啊里面的建筑物 and the land around them， 而且附近的土地，就校园了。校园里面有土地吗？有球场吗？小公园啊，有那个校舍啦，有宿舍啦，教室一大堆的，这叫校园啊，园区、校园区。The buildings of a university or college and the land around them 啊，这 college 跟那个同事啊 ，COLLEAGUE 啊，很像。我们造个句子 ：According to the regulation, the university vehicles are not allowed to enter the campus。就根据我们的校规啊，学校的一些规定 regulation 规定，这不是政府的啊，这是一般的规定，不是命令，不是法律啊，不是政府的啊，一般就是家里的规定，国有国法，家有家规，公司的规定啊，社区的规定啊，管委会的规定等等。Vehicle 就是各种车辆了。那你说用 cars are not allowed， 那 car 不行，那卡车可以吗？货车可以吗？巴士可以，所有车子都不能进入这个校区啊。According to regulations at the university, vehicles are not allowed to enter the campus。所以英文里面常都加 s 啊，这个规定，因为它规定可能好几条嘛，所以一般习惯加 s。然后各种车辆，什么卡车、吉普车、轿车啊，
机车啊等等，所以加 s。Canary 它是 small yellow bird 小黄鹂鸟小黄鸟 that is well known for the singing 它那个叽叽叫的好像唱歌一样，它当然不会唱歌啊，这个声音这很优美，那个声音很好听，叽叽叫所以我们一般讲的海豚音，但老外叫那个叫鸟音啊，比较像鸟音，不像海豚音。那你听到海豚音不像，其实像鸟音啊，所以我们这海豚音应该改成鸟音，可是好像海豚音比较好听，好像比较稀奇啊。Sometimes kept as a pet 有时候可以当做个宠物，因为漂亮嘛，黄色，有时候还有其他的颜色啊，又会叫啊，声音又很好听啊。A small yellow bird that is well known for singing, sometimes kept as a pet。好，你看这个 bird 是最往下 ，small 大卷舌 ，well 卷一半 ，sing 是 it 啊 ，sometimes kept 就卷一半 ，pet 卷一半啊，这个，所以你英文要美式发音要好的话也很麻烦，音都要跟它一样啊。我们再念 a small yellow bird that is well known for the singing, sometimes kept as a pet 啊，所以这些音就很麻烦，要多练习，要知道怎么发音。My daughter raised a canary as a pet last month。我女儿养了，我们说饲养，就可以用 raise， 也可以是举起来，也可以饲养啊，也是，所以这个英文一词多义太普遍了啊！养了一只小黄鹂鸟，当做一个 pet 宠物啊。你说宠物猫、宠物老鼠啊，连老鼠也当宠物啊，狗啊等等啊。上个月 cancel 它动词 to stop doing or planning to do something 啊，就是停止了，停止去做或准备去做，停止了，不做了，不准备做了，取消了。To decide something 啊，决定一些事情呢 ，such as a game 游戏啊 ，performance 一个表演的 ，such will not happen 啊，不会发生，就停止了 ，cancel 就取消了。To stop doing or planning to do something. To decide something such as a game, performance, essentially will not happen 啊。The performance 大卷舌 performance。The international meeting was cancelled due to COVID-19 啊 ，COVID 他念 O 不要念 COVID， 他是 Corona， 所以那个他念 O 啊 COVID。那当然有人念 COVID， 你也没办法，因为这种音本来就没有字，那我一般念 COVID 啊，但你要念 COVID 也没办法。像那个 Costco 好事多应该是 Costco， 它是卷舌的 Costco， 但是有人就念 Costco， 那你也没办法，那怎么办呢？他就 Costco 啊，这 COVID-19 啊。Corona 就是冠状的 virus 就是病菌啊，病毒啊 ，disease 19 2019年尾巴开始。The international meeting was cancelled due to COVID-19 啊 ，cancer 炎症 ，a disease caused by an uncontrolled division of abnormal cells and part of the body 啊，就是它是一个病。Caused by 用什么引起的？就是控制不了这个 division 啊，就是一些病变啊 ，abnormal 就不正常的细胞啊，细胞它形成了一些你不可控制的一些单位、一些部分啊，控制不住了，就是病变了啊。它这种病变当然有些是遗传了啊，有些基因突变啊等等啊，造成细胞突变，这好细胞变成坏细胞了，坏细胞就开始作怪啦啊，侵蚀你的血液啦、骨头啦、内脏等等啊 ，and a part of the body 啊，在身体里面啊，所以化疗没有用啊，也不是说没有用了，化疗就是杀那个癌细胞，可是问题化疗就是它没办法辨别，它全杀，好细胞也杀，所以后遗症很大。你说癌细胞是有没有杀？杀死了一部分。可是呢，看掉头发啦、呕吐啦、头痛啦啊、情绪低落啦，一大堆问题啊，所以没办法，他没有办法只杀坏细胞，所以后来说奈米用奈米专门杀坏细胞，看看行不行。A disease caused by an uncontrolled division of abnormal cells in a part of the body。那我们看看例句，我们就比较会用。I must tell you a bad news。我必须要告诉你个坏消息。Your father got a lung cancer。令您尊不幸罹患了肺癌啊，肺的炎症就肺癌。I must tell you bad news 啊，这个 news 是它虽然 s， 可是一则还是有 news 啊，所以它这个就是因为有些字它永远用单数叫集合名词，有些它习惯上就用复数啊。
所以有这种区别。I must tell you a bad news. Your father got a lung cancer. 啊，候选人 candidate 名词啊，绿色的是名词。A person who applies for a job. 啊，一个人去应征一个工作，或者是 nominate for election， 或者是呢，这个去候选人啊被提名，那 nominate 就提名，像奥斯卡金像奖啊被提名，男主角、女主角、配角奖啊等等啊，这是一个选举被提名啊。我们看 a person who applied for a job was nominated for election。啊，例句 William was the candidate in the American presidential election last year。啊，威廉他是因为去年嘛，所以我们用过去式 candidate， 他是候选人。美国总统 presidential election 就是总统的选举，就总统大选。去年 William was the candidate in the American presidential election last year。啊，我现在有4个英文频道加一个常识的频道啊，都是个人的经验的累积。好，那我们把这些句子把它念得标准一点 ，campus 啊，大家学习一下这个用美国标准的发音念出来 ，campus 校园园区。According to regulations of the university, vehicles are not allowed to enter the campus. According to the regulations of university, vehicles are not allowed to enter the campus. Canary 小黄鹂鸟。My daughter raised a canary as a pet last month. My daughter raised a canary as a pet last month. 取消了 cancel 啊，大角色。The international meeting was cancelled due to COVID-19. 啊 ，COVID-19. The international meeting was cancelled due to COVID-19. Cancer 就是炎症、癌症啊，也可以当回归线，南北回归线。归线，大写 C 就是巨蟹座。I must tell you bad news. Your father got a lung cancer. 啊，这 lung 就是啊的音，不卷舌的啊带耳的音 ，lung 不是 long 啊。I must tell you bad news. 我们这个新闻是 news 不是 news 啊。Your father got a lung cancer. 候选人是 William 啊，他也是 Wit， 他不是 William， 他是 William 啊，带耳的音 William was the candidate in the American presidential election last year. William was the candidate in the American presidential election last year 啊，所以你可以再反复的听2次啊，就熟悉一下这些美国式的标准的发音啊。这一集到这里。